Dulu sempat menjadi perokok dan sekarang sudah tidak menjadi perokok. Gara-gara saya melihat langsung pasien-pasien umur 30 tahun, 40 tahun itu sudah batuk darah. Batuk darah malam-malam kebangun dia batuk-batuk darah. Apakah saya kasihan dengan pasien? Tidak. Saya kasihan sama yang nunggu. Keluarganya, istrinya, yang harusnya nonton Ikatan Cinta. Meskipun belum ada 2012, pasti ada Cinta Fitri di 2012. Istrinya, keluarganya yang harusnya di rumah nungguin Anda orang egois. Maka saya nggak benci perokok. Kalau Anda perokok bisa berangkat sendiri ke rumah sakit paru, bisa bayar sendiri di rumah sakit paru, nggak usah ditungguin keluarga. Saya respect.